I en plezir pour zwenn zot pour nou progranm News Extra. Ozordi, Lazournen Enternasyonal bann Zanfan. Pour bokou rezon, i en lazournen pour rekonnet nesesite pour kree en lanvironnman ki sen pour tou zanfan. Zisteman, dan Lasanble Nasyonal sa semenn, ti annan en mosyon ki pe koensid avek sa levennman. Annou swiv reportaz Russell Vidot. Sa mosyon MNA Au Cap Kelly Samynadin, i demann paran pour angaz seryezman dan konversasyon avek zot zanfan konsernan zot konportman. Lobzektif se pour amelyor e anrisi konteks lansennyman e laprantisaz dan bann lekol, fer sir ki zanfan i benefisye o maksimonm pandan zot letan kot lekol. Sa ki MNA Kelly Samynadin ti note dan son prezantasyon, se ki laprantisaz i konmans dan lakour. Paran i merit enkilke sa dan zot zanfan, disiplin, lansennyman lo moralite e valer i osi sipoze konmans dan lakour. La apre i kontinyen kot lekol e pli tar dan travay. I annan plizyer karakteristik ki nou kapab asosye avek rol en paran, me mon pou liste serten ki mon santi i endispansab, ki kapab en model pour zanfan swiv letan ki zot kit lakour pour al dan lekol. Premyerman, en paran i devret kapab provizyonn sipor pour son zanfan dan son bann aktivite skoler, par asiste bann levennman ki lekol i demande, ed zot avek homework e etidye pour bann evalyasyon ou legzanmen. Dezyenmman, paran i devret etabli bann lenstriksyon e lareg ki anliny avek zot bann valer e rezondet pour kapab deal avek bann issues disipliner ki zot rankontre avek zot zanfan. Trwazyenmman, en paran ki konsistan dan son bann aksyon i montre sa zanfan ki mannyer pour viv dan bann kondisyon stab e i osi promouvwar son devlopman sen e pozitiv. Mr Speaker, en bon paran i merit toultan reste angaze dan lavi son zanfan. Tou paran i devret pe fer letan pour aktivman partisip dan letid zot zanfan, afen ki i pa ava perdi perspektiv pour kwa i bezwen al lekol. Paran i bezwen fer sir ki i toultan pe gid son zanfan lo bon semen lavi, pour ki i arive kapab konn sikse dan son lavi e obzerv bon rezilta dan son performans skoler. Dan sak letap son lavi, en zanfan i merit pe toultan ganny byen enformen lo son bann responsabilite. Mazin byen ki i enportan ki letan nou pe edik zanfan lo zot bann drwa, zot bann diferan drwa, i egalman enportan ki zot osi zot ganny montre ki mannyer pour egzers zot responsabilite a sak fwa ki zot al kont sak zot bann drwa. Finalman, Mr Speaker, paran i bezwen pe toultan donn zot zanfan lanmour. En lakour ki napa lanmour, i pa en lakour an realite. Ti en mosyon ki tou MNA ti annan son mo pour dir lo la. Annou swiv detrwa ekstre sa bann diskour. Mr Speaker, en konversasyon ouver e onnet ant en paran ek son zanfan i kapab ed sa zanfan konpran lenportans bon konportman e konnesans konportman negativ. Sa konversasyon i osi montre sa zanfan benefis ler konman en etidyan ou en zanfan responsab e ou annan respe pour ou ansenyan, ou kanmarad etidyan e osi pour propriyete lekol. Ler konman nou bann paran nou enspir valer moral dan nou bann zanfan, sa pou anmenn sa bann lefe pozitiv dan zot. Ede batir en karakter pozitiv avek karakteristik konpasyon, respe, zanti, imilite, montre nou zanfan distenksyon ant sa ki byen ek sa ki mal, ki evantyelman ankouraz panse rasyonnel e bon zizman. Atraver sa mosyon, petet ozordi dan sa 10 minit, pa nou tou ki pou kapab kouver tou pwen. Me i enportan, i tre enportan ki nou mesaz ki nou pase, i pa en mesaz konfizyon, i pa en mesaz pour ganny mileage, me i en mesaz ki nou pe demann avek tou paran. Tou paran, konmansman par nou isi dan sa Lasanble, pour angaz dan en konversasyon, pour nou koz avek nou zanfan, pour nou pa bezwen pas blanm lo personn. Me letan ki nou antre dan lakour, malgre tou nou bann preokipasyon, nou pran en pti letan e demann avek nou zanfan, ou zanfan, "Bonswar, konman ou sa va? Ki mannyer lekol in pase ozordi? Eski ou annan homework? Eski ou'n ganny okenn difikilte? Eski i annan okenn lezot ou kanmarad ki'n bully ou? Eski ou'n konpran ki mis in dir ou lekol? Permet mwan pas en pti kou dan ou kaye." Annou redir mwan en pti keksoz, oubyen resant en pti sanson ki ou'n aprann bomaten avek ou miss. Sa i bann pti keksoz ki nou kapab fer konman en paran pour nou vreman angaz nou dan lansennyman nou zanfan, Mr Speaker. Lanvironnman kot lekol i devret konvenab. Sa sityasyon bullying fodre ganny adrese dan son totalite. E la mon a profite pour fer resorti ki mankman ansenyan i en fakter kle. Paran i kapab fer son mye pour gid son zanfan pour fer pli byen. Me lefe i reste ki lemoman i ariv kot lekol, keksoz i sanze. Konman en paran, mon santi ki mon'n zwe mon rol e mon ankor pe angaz mwan seryezman dan konversasyon avek mon zanfan konsernan son konportman e laprantisaz. Mr Speaker, mon'n menm al en pti pe pli lwen, kot mon'n fer li mon devwar pour ouver en pti tim basketball pour bann zenn. Nou tou nou konnen ki sport i ede pour en zanfan vin pli disiplinen e annan respe pour lezot. I annan plizyer lezot aktivite ki lo mon azanda, e ansanm avek direkter lekol Pointe Larue, segonder konman primer, ansanm avek led bann teachers, nou a met lide ansanm pour ki bann zanfan i benefisye to the maximum. Lo sa not, mon enplor Gouvernman kontinyelman ed sa bann paran ki pli vilnerab. Paran i bezwen garanti sekirite son zanfan. Asire ki lespri nou zanfan i reste touzour anpe, ki zanfan napa traka e i pe viv san lafreyer. Akoz sa, si nou pe vwar zanfan i napa en lakour, i pa pe manz byen, son lespri pa anpe, i pa an sekirite, sa i fer ki laprantisaz pa pou pran plas dan lekol. E i pou al donn problenm ansenyan. E paran li menm letan i war zanfan i vin en pti pe revolte akoz sa bann keksoz ki mon'n nonmen de baz la, napa an plas. Paran la menm ler i osi vir lo sa zanfan, i konmans pratik, ou kapab dir bann akt en pe vyolan lo zanfan. E ki sa i pa bon ditou, e sa pa pe anmenn li dibyen dan son laprantisaz ki parey nou, nou le dir, ki nou le paran involve dan laprantisaz nou zanfan pour nou zanfan aprann byen lekol. Kan se en ler nou konman sa paran, nou vin konman en abizer sa zanfan. E ki mannyer nou pe ekspekte li pour al aprann byen lekol? Parey nou tou nou konnen, si ozordi nou get nivo entelektyel Sesel, nou pou war poudir bann paran in fer en bon travay, akoz si nou tou nou la, nou pe kapab fer sa bann deba, e dan bann minister, nou annan bann dimoun partou dan pei pe tenir bann pozisyon. I montre nou poudir nou paran in toultan pe travay zot. Me selman dan milye semen, parey nou konnen, i annan ki tonbe. E parey en legzanp tipik in ganny fer kot ozordi i domaz dan nou sosyete, nou annan bann zenn manman ki fer zanfan, e zot menm sa bann manman, zot pa ekipe avek sa matirite neseser pour zot kapab gid sa zanfan. Leksperyans ki mon'n annan dan sa profesyon i montre mwan ki menm si dan tou sitiasyon in touzour annan serten leksepsyon, tel parey kot ou kapab annan serten zanfan ki sorti dan bann fanmir ki ou konsider konman solid e stab, me ki kantmenm sa zanfan i annan problenm latitid e montre en mank langazman anver zot letid. Me Mr Speaker, mazorite bann ka disipliner anrezistre kot bann lekol e mazorite bann ka kot zanfan pa pe montre okenn lentere anver zot letid, ou pou vwar ki sa bann zanfan i sorti dan bann fanmir kot i annan serten defayans sosyal e kot paran pa'n zanmen war sa nesesite pour met zot lipye kot lekol pour kapab swiv progre zot zanfan, kot zot ti ava kapab ganny lenformasyon neseser lo konportman sa zanfan, kot zot sipor e langazman ti a kapab fer en gran diferans e ed sa ansenyan pour mye delivre son leson. Kot langazman paran ti ava kapab ede pour kree en pli bon lanvironnman laprantisaz dan laklas pour lezot zanfan ki anvi aprann. Sak MNA ti annan son lopinyon lo kwa ki'n arive kot nou war ozordi i annan paran ki negliz zot lobligasyon anver zot zanfan dan son ledikasyon. Me pour fini, sa Mosyon ti fer linanimite dan Lasanble. tou MNA san okenn leksepsyon ti vot an faver sa mosyon MNA Au Cap Kelly Samynadin. Fondasyon Zil Sesel, SIF, in prezant rezilta en resers ki zot in fer lo diferan lespes torti ki viv Sesel. E zot in konfirmen ki torti ter pa anba okenn menas. Sa resers ti konmanse an 2020. SIF ek Indian Ocean Tortoise Alliance in travay ansanm avek Liniversite Sesel ek Liniversite Zurich, Laswis, pour anmas lenformasyon lo sa bann torti. Sa resers ki in ganny prezante, i parey ler ou pe mazinen, pour nou konpran torti, i parey Labib torti. So, ki sa, nou ganny tou bann lenformasyon ki enportan pour nou konnen akoz torti i ete parey i ete ler nou get li. E sa i bann resers zenetik ki pe fer avek bann DNA ki vreman konplike, ki Sesel nou napa sa kapasite pour fer li. So, sanmenm sa nou bezwen collaborate avek bann liniversite deor Sesel ki annan bann fasilite, ki annan bann lab, e osi tou bann reserser ki'n deza travay lo bann proze en pe parey koumsa. Ki zot in dekouver dan sa resers ki zot in fer lo bann Aldabra giant tortoises? Avek sa resers, so bann rezilta ki nou'n gannyen, nou konnen Aldabra, son bann torti, i annan en diferans dan zot lenformasyon zenetik, si ou konpar lo kote Pika avek kote Grande Terre dan East. So, i annan diferans ant sa bann torti lo lenformasyon zenetik ki zot annan ant Pika, the West avek the East. So, ki sa vedir? Ki sa i vedir ki i annan en serten mouvman, i annan en fason ki mannyer sa lenformasyon i ganny transmit, ki nou bezwen rode dan ki fason i arive. Nou konnen, par egzanp, ki torti ter i naze, nou annan bann evidans ki torti konn naze. So, i annan, avek sa bann mouvman, oubyen ki sa ki fer sa transmit sa bann lenformasyon. E akoz zot in fer sa, like, ki bi sa resers? Sa, akoz i enportan, sa resers, i akoz i donn nou lenformasyon dan lefitir, si nou annan par egzanp bann zil ki nou anvi anmenn torti kot ti annan lontan, selman ozordi napa. Dan ki fason, ki kalite torti nou bezwen anmennen, kote i sorti, kote Pika, kote Grande Terre, ki kantite sorti Malabar. So, i donn nou en lenformasyon pour nou annan en popilasyon ki viab, ki an bon sante, kote nou pou bezwen pran bann torti pour zot kapab breed, pour nou annan en popilasyon ki an bon sante. In layman's terms, ou kapab eksplike ki sa vedir rewilding and ki lefe i annan pour fer avek genotypes lo torti? Ler nou pe koz rewilding, sa vedir nou annan en landrwa, en zil, ki nou pe introduce ankor, nou reanmenn torti ter. Sa torti, akoz son fason, son groser, son fason ki mannyer i manze, ki kalite espes i manze, i annan en lenpak lo sa sistenm, ekosistem. So, si ou annan, ou get en zil ki annan torti ter, oubyen ou pe konpar en lot zil ki napa torti ter, zot diferan. Zot diferan akoz torti i annan en rol kle pour zwe ki mannyer ou pou war en zil. So, sa i lo kote rewilding akoz i enportan. E lo sa genome, i pe dir ou tou bann lenformasyon ki pe fer vin en torti en torti. So, parey mon'n dir, sa genome i parey Labib torti. So, sa i referans, e avek lefitir, ler nou pe fer bann lezot letid, nou pou kapab toultan refer lo ki sa ki pe dir dan sa genome pour donn nou bann lenformasyon ankor. I vreman abstract, mon krwar, i en pe difisil pour eksplike, selman i donn nou en lenformasyon an gro lo tou bann pti laspe ki egziste dan torti. Akoz torti i gro, akoz torti i manz tel keksoz, akoz torti dan lefitir, nou pou konnen akoz torti i viv tou sa lannen, par egzanp, osi. So, ki nou'n etabli, sa proze ki li in fer, in etabli the reference. Prezan nou kapab konmans fer lezot travay. Ler ou annan referans, i parey en bibliotek. En bibliotek, ou met pli kantite liv ki ou annan ladan pour ganny en pli bon konprenezon lo kote listwar, lo kote lasante, lo kote tou laspe. So, pli byen ou referans, pli bon lenformasyon ou annan, e ou kapab retournen pour dir, alor, mon le tel, mon annan tel proze, ki sa ki mon bezwen obzerve pour mon kapab succeed dan mon proze. Avek sa referans, ou pou kapab plan nenport proze pli mannyer dan konservasyon. En dezyenm group lorganizasyon non-gouvernmantal pou byento kapab realiz zot bann proze, la ki Fondasyon Seychelles Puris in aksepte pour asiste zot. I annan en total 1 milyon roupi ki pou ganny distribye ant senk lorganizasyon depandan lo zot proze. Fondasyon Seychelles Puris ti lanse anviron en an pase pour komemor avek 50yenm laniverser Seychelles Puris. It's really great to see so many people here today, but to see this beginning to become live, this is the second time we've given the awards out. We did one session back about 6 or 7 months ago, and the feedback we got from the awardees and from the recipients was really, really fantastic for myself, for us as a business, for all of the employees that have been involved in the projects as well. And just to explain very briefly how it works, this is something that we have worked with our employees directly. So it's not a decision that I make or that Mary Ann makes. This is a program whereby we receive submissions from organizations or from project groups, and then we use a group of our own employees specifically who look through the projects and actually score them accordingly. So we feel it's a very fair and equitable way of making these submissions come to life. And as I said, it's all about really giving back to the community, and that's why it's important to us. You know, I feel very passionate about this. I think it's something that I hope will grow this year, will grow into the future. And I hope in 50 years' time, when, if any of us are still around in 50 years' time, the Seychelles Breweries Foundation will still have a place within Seychelles Breweries. OK, Madanm Lablache, ou lasosyasyon, e lasosyasyon, wi. I enn bann ki pe benefisye avek sa donasyon Fondasyon Seychelles Breweries. Ki mannyer sa pou benefisye zot? Ki zot pe al fer egzakteman? Well, sa pou benefisye nou en kantite, Shirley, akoz i annan bann lekipman ki nou ti toultan anvi gannyen pour nou lasosyasyon, akoz i pou ed bann dimoun ki aveg ek parsyelman aveg. Par egzanp, sa Braille Embosser, Juliet Braille Embosser, i en lekipman vreman fantastik, en. I en lekipman ki kapab, par egzanp, si ou le print en keksoz from any newspaper, i pou print li an Braille, from ordinary print to Braille. So, i pou transcribe sa an Braille pour nou kapab lir. E i en lekipman ki pou print on both sides of the paper. I en very powerful equipment e nou byen kontan nou'n ganny li akoz i pou ed mwan avek mon laklas Braille. Si mon anvi print leson pour bann partisipan, mon pou kapab servi sa Braille Embosser pour fer li. Apre, sa dezyenm keksoz ki nou'n demande se BlindShell Classic Phone. Li en telefonn ki annan speech, byensir, pour bann dimoun ki aveg kapab servi. E i en telefonn ki ase senp pour servi akoz i en telefonn bouton, i pa en smartphone. So, i pou pli fasil pour bann dimoun, espesyalman ki'n perdi vizyon pli tar dan lavi, pour zot kapab adapte lo en telefonn koumsa. Konnen, si zot pou al straight lo en iPhone or Samsung, i pou en pti pe challenging pour zot. Se pour sa rezon ki nou'n apply pour nou ganny detrwa sa BlindShell Classic Phone, pour nou kapab entrodwir avek bann dimoun ki aveg avek sa bann telefonn, pour zot osi kapab kominike, kapab al lo internet, servi WhatsApp, fer zot prop emails pour zot vin pli endepandan. So nou very grateful ki nou'n kapab ganny detrwa sa telefonn. Trwazyenmman, i annan sa Arc Reader. Li i en very powerful equipment. I en lekipman ki depi plizyer lannen mwan mon ti anvi ganny li personnelman, akoz i en lekipman ki pou kapab permet nou kapab lir nenport ki printed documents. i kapab en zournal, i kapab nenport ki keksoz ki print, nou pou kapab lir li. So sa i en keksoz ki nou vreman, vreman kontan, nou pe kapab ganny enn de sa pour nou kapab donn enn de bann dimoun ki aveg. E alavenir nou kapab petet ganny lezot sponsor pour nou kapab ganny ankor. E zisteman, mon ti a kontan lans en lapel pour okenn dimoun ki ti a kontan ed nou pour nou kapab ganny lezot lekipman, zot kapab vin devan pour ganny kontak avek nou SADVI lo nimero 2603040. Petet konbyen manm ou lasosyasyon i annan, kan ki zot ekspekte ganny sa bann lekipman? Well, nou lasosyasyon i annan apepre 40 manm, me selman nou mazinen ankor dan enn de semenn nou kapab ganny sa bann lekipman. Zisteman, ozordi mon'n vin sa prezantasyon e next week Madanm Ernesta pou les nou konnen egzakteman kan ki nou pou ganny sa bann lekipman, ki mannyer transfer pou ganny fer, pour pey sa firm laba kot nou pou order sa bann lekipman. So la, yeah, mon krwar de diferan landrwa zot pe sorti. Yeah, de diferan firm ki nou pe order sa bann lekipman. So, i en keksoz ki nou pou kontan. Mon konnen pour dir bann dimoun ki aveg ek pa selman aveg ozordi ki pe ekout mwan, zot pou kontan antann ki nou pe avanse avek teknolozi, baze lo sipor ki nou pe gannyen. E zisteman, mon ti a kontan lans en lapel pour plis dimoun ki aveg ek pa selman aveg pour vin devan. Akoz ler nou ganny bann sponsor la, i enportan ki plizyer dimoun i benefisye avek bann keksoz ki nou gannyen. Pa toultan menm dimoun ki benefisye. Par egzanp, la si detrwa nou, nou pe benefisye avek sa ARC Reader, avek sa mobile phone, avek sa bann mobile phones. I enportan ki lezot dimoun osi, si zot vin devan, zot osi zot kapab benefisye. Si zot reste kot lakour, zot pa sorti, zot pa zwenn nou lasosyasyon, so zot pa pou kapab gannyen sa bann loportinite parey nou, nou pe gannyen. Si nou krwar ELF Foundation, ki zot pe mazin, zot annan lide fer avek sa donasyon? ELF Foundation i en fondasyon ki ti anrezistre an Avril 2022. ELF, basically, nou reprezant lanvironnman, ledikasyon, leritaz avek listwar. Akoz distrik Port Glaud, ou konnen, antoure avek en gran national park, nou annan de Ramsar site, nou annan de marine park, so sa konponan lanvironnman i tre vizib dan nou distrik. Apre osi, si ou fer bann sen parey Mont Dore, Mare aux Cochons, i annan nou bann artifak istorik, ekonomik sirtou, so listwar avek leritaz i antre ladan. Apre tou sa bann keksoz i anglobe dan ledikasyon. E nou, nou pe target pour regroup kominote Port Glaud, pour edik zot, pour sansibiliz zot, pour kree awareness pour lenportans sa bann keksoz ki mon'n mansyonnen. Ki mannyer zot in selekte sa petisyon, zot ti fer apel pour bann dimoun apply, ki mannyer in marse? Pour go back en pti pe dan listwar, fondasyon ti ganny lanse a lokazyon 50 an, laniverser SEBLO lannen pase, ki ti an Zilyet. E depi sa, premye, akoz nou lannen finansyer i konmans le 1 Zilyet ziska le 30 Zen. So, premye lanmwatye nou lannen finansyer, nou ti fer en premye donasyon avek bann beneficiaries. E nou ti lans lapel, nou'n advertise partou dan medya, even pour dezyenm la an Zanvye, nou ti reouver, nou'n lans lapel dan medya avek bann NGOs e lezot lorganizasyon ki enterese pour submit proze pour konsiderasyon anba, pour konsiderasyon funding anba Seychelles Blue Iris Foundation. I posib pour dir ki petet, an gro, ki kantite zot pe disburse dan kad sa, e sa bann lorganizasyon i ganny, i kwa, depandan zot proze? Ler nou ti anonse lannen pase, lakonpannyen ti commit 2 milyon roupi anba fondasyon, ki fer ki premye lanmwatye lannen, nou ti donate lavaler 1 milyon roupi. E la dezyenm lannen, larestan milyon in met available pour bann beneficiaries. So, basically, parey Managing Director in fer resorti, fondasyon, apre ki CSR ti ganny aboli, lakonpannyen ti pran desizyon pour kontinyen asiste lakominote, pour give back dan lakominote. So, nou resevwar bokou demann pour sponsorship. Alor, lakonpannyen ti pran desizyon pour fer en fason ki pli striktire ler nou pe konsider bann request donasyon ki nou gannyen. E vwala kot lide fondasyon ti vini. Eski tou le lannen zot pou annan sa proze? Wi, tou le lannen nou pou annan. So, mon lans en lapel avek tou bann non-governmental organization e lezot lorganizasyon ki enterese pour apply funding, pour veye ler nou met lavertisman, ler nou met bid deor, pour ki zot kapab submit zot proze pour konsiderasyon. Sa ki enportan fer resorti i ki sa fondasyon i ganny led pirman by en group staff dan lakonpannyen. Nou annan sis staff members ki form parti selection panel ler nou pe selekte bann proze. E ankor, i enportan pour mwan fer resorti ki bann proze i ganny assess baze lo en set kriter. So, nou believe ki seleksyon i ganny fer dan en fason ki fair e ki ekitab. Apre mon annan apepre sis, kwa, lorganizasyon ki'n benefisye la. Senk, e tou le lannen i pour senk menm, kwa? Non, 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 i tou depan lo bann proze e kantite laplikasyon ki nou gannyen. Dan premye batch nou ti asiste set, la nou'n asiste senk. Dan sa enn batch nou'n ganny nou 24 proze. So, ou vwar ki i annan bokou lentere pour resers funding pour bann diferan proze. Apre zot asiste endividi osi, oubyen fodre bann lorganizasyon? I tou depan, nou'n asiste endividi lo nivo sport dan premye round, nou ti asiste Damien Payet. So, i parey mon pe dir ou, en nenport ki dimoun i kapab submit son proze e i ganny konsidere. Apre sa, sa appeal la, konbyen pour dimoun vin devan pour rod sa sponsor, i fer sel fwa par an oubyen de fwa par an? Apre a sak fwa i lavaler 1 milyon roupi ki zot pou disburse a sak fwa? Wi, nou fer appeal de fwa par lannen akoz nou ouver bann laplikasyon de fwa par an. Parey mon pe dir, i premye lanmwatye nou lannen finansyer e dezyenm lanmwatye nou lannen finansyer. Ler nou pe get lo sa lannen ki'n pase, nou'n ouver appeal an Zilyet e an Zanvye. So, i en pti pe dan sa bann letan kot dimoun i bezwen watch out. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless pe aprezan ofer son bann kliyan servis unlimited wireless broadband avek bi pour donn kliyan plis valer pour larzan. Lansman sa servis ti fer sa semenn e pe koensid avek selebrasyon 130 an laniverser Cable and Wireless. Ozordi dan nou line-up ki nou fek sanze, nou sanz en pe semenn pase, le 25 koumsa. Nou annan apepre en senk package ki nou apel capped packages. So sa bann package zot annan en allowance tou le mwan. E ler zot fini, ler dimoun i fini zot allowance, son speed i redwir. E apre parey zot konnen, an Avril lannen pase, nou'n entrodwir nou unlimited range of prodwi. E sa, mon krwar zot in tande, i vreman popiler. So, zis pour recap, kanmenm zot deza konnen. Li, basically, i unlimited, e ki nou mean by unlimited, i difisil pour dimoun reach sa daily allowance FUP ki nou met ladan. So, it's designed pour most dimoun pa reach it. So, ozordi, mon kapab dir ou, less than 10% dimoun i reach sa FUP. An Zilyet 2022, nou'n entrodwir en lot package. So, an Zilyet 2022 la, in ti'n fer nou de package. Sa lannen, dan bann Fevriye koumsa, presizeman le 3 Fevriye, nou ti reviz li ankor de mannyer, de fason en pe signifikan. So, semenn pase, nou fer ankor en sanzman dan sa laliny. So, le 25 Me ki nou'n fer, nou'n fer li pli vit ankor. Nou'n increase sa daily FUP. E apre nou'n fer keksoz ki ekstraordiner. Nou'n met dan sa package, bann package, free Netflix ek free YouTube. Ki sa i vedir ki ler ou pe servi Netflix ek YouTube, i pa pran from ou daily FUP. So, par egzanp, nou premye package, lo sa unlimited range, i kout 999, so an premye FUP, an daily FUP, 25 GB. Ki sa i vedir, ler ou pe lo Netflix ek lo YouTube, ou 25 GB i reste la. So, en fanmir ki zis Netflix ek YouTube, zanmen i pou fini FUP. E parey mon'n dir pli boner, zis less than 10% ki ti pe hit it avan nou fer sa sanzman. So, sa i en keksoz drastik ki nou'n anvi ed nou kliyan, akoz nou ekoute, nou konpran ki zot anvi servi internet. Lo Netflix ek YouTube ki enportan nou fer sorti, obviously, zot konn sa de lakonpannyen global dan lemonn, enn parmi bann pli gro lakonpannyen dan lemonn. E pour nou, Cable and Wireless Seychelles antre dan en partenarya avek zot, i montre ki konfyans zot annan dan nou. Lo nou bann enzenyer ki kapab siport en quality of service, e nou menm nou repitasyon dan Sesel, ki mannyer nou'n run biznes tou sa letan. E nou tou benefis ki nou gannyen pas lo kliyan. Sanmenm sa ozordi, annan dimoun i krwar i too good to be true, it's true. I pa pran dan ou allowance ler ou servi Netflix ek YouTube, ki 75% apepre bandwidth capacity ki antre kot nou, sa de aplikasyon prensipal ki pran. Nou'n entrodwir last week osi nou wireless broadband unlimited. So i annan trwa package. Nou pli bon marse i 899 roupi, enn dan milye i 1299 roupi, apre sa enn pli ser i 1599 roupi. Parey zot in remarke, tou nou bann pri konmela nou pe advertise li including VAT, fer fasil pour dimoun, napa dimoun al konte isi laba. So lo la osi nou'n fer parey. So vwala, sa Lite Pro ki ti nou package pli popiler dan sa range, li in mont en gro amount by 25 GB, in vin 60 GB, ti 35 GB. Plus Pro osi ti vreman popiler, li in vin 100 GB. Advantage Pro i vin 205 GB, en increase 60 GB. Premium Pro li i annan increase 70 GB, in vin 300 GB. Apre nou en dernyen, Ultimate Pro, li in vin 610 GB. So en increase apepre 110 GB. So parey ou war sa, ler ou get sa, nou levantay internet antye la, both lo fixed ek lo wireless, nou'n reviz li konpletman. En keksoz ki dimoun pa realize, even ler nou travel dan lemonn, tou ISP dan lemonn i annan FUP in one way, shape or form. I zis ki i diferan ki mannyer nou fer li. Parey si ou pou al Dubai, pou dir ou average speed. I annan rezon en pei ris parey Dubai pa pe dir ou guaranteed speed, pe dir ou average speed. Ou ava al Ostrali, zot nonm li en mannyer, ta dir ou 8 er diswar, 10 er diswar, sa speed i redwir, ou ekspekte ganny sa. So tou ISP i annan en FUP, kanmenm zot pa koz lo la, kanmenm manke en bon pe fwa, i dan small print. Be nou, nou fer li diferan, nou vin upfront ek kliyan, la ou FUP, this is what you get upfront, napa okenn nanryen nou pe kasyet. So son design, son aim of FUP pour protez sa mazorite kliyan. Akoz mon rapel ler Cable ti fer metered broadband an 2009, pa pou le krwar, 5% kliyan ti pe servi 50% kapasite. So sa in fini montre ou, ou bezwen manage ou network. I napa okenn network dan lemonn ki ofer keksoz unlimited, ki sa unlimited offer i unregulated. So ou bezwen manage li in one way, shape or form pour fer sir tou dimoun i ganny en bon experience. So ou kapab demande, be let's say nou lo en package, nou'n hit nou FUP, what do we do? Ou pou aret servi internet, ou esper li lannmen bomaten, i pa fer sans. So, unless nou mazin sa byen, nou cater for that. So ki nou annan la ozordi, nou annan nou en booster ki apel Giga Unlimited Booster. So annefe i annan de booster dan sa range, i annan enn i 24 erdtan, apre i annan enn i 3 zour. So ki arive ler ou hit ou FUP, ou kapab senpleman buy enn ant sa de booster dapre ou requirement. E sa i aplik pour both lo unlimited offers ki nou annan, apre lo bann offer ki ou pey monthly, ou ganny monthly allowance, bann capped packages. Sa de booster Giga Unlimited, nou pe dir, i pli vit ki zanmen avan. So en ta benefis pour bann gamers sirtou. Even i annan nou bann architect osi, ki annan en ta zafer zot bezwen servi, i bon pour bann architect osi. So nou sey nou mye pour nou pa fatig dimoun, pa sanz package tou lazournen. Lo package, ou ganny tou sa benefis. So nou wireless broadband ki nou'n lanse, li unlimited la, ki nou. So li, en lot lavantaz, en ta dimoun pe apply pour nou fiber unlimited, parey zot konnen. I pe al parey gato so, like sa Netflix ek YouTube, zafer i pli sal ankor. So ki nou pe dir nou bann kliyan, ler ou apply ek nou, ou pa bezwen esper nou pour ganny internet. Ou kapab pran enn sa bwat avek nou, vin kot biro, donn nou sa bwat gratwit, ziska ler nou bann manrmay, nou bann dimoun, nou bann koleg vin enstale. So annefe ki nou pe dir, ek Cable ou ganny koneksyon deswit. So si tanto minwi, I want to start downloading something at 35 GB, mon kapab still do it? Yeah. So ou annan de mannyer aste li. Si ou anvi vin lo bill, ou al lo nou MyCare, ou aste li, i al lo bill. Si ou pa anvi al lo bill, ou al lo nou e-shop, nou online payment system, i lo website Cable, lo sa link e-shop, e li ou aste li, si pran lo kart Visa oubyen Mastercard, or kart ou servi. Yeah. Savedir la zot pe dir nou tou bann package, zot in fini pibliy li avek son tax. Yes. So par egzanp, sa bann ki pou sorti le 1er Zen, i pou vin ek son tax. Nou bann unlimited, i deza ek son tax ladan, toulede, both wireless ek fixed, son tax i ladan. So ler nou dir ou 899, that's it. Napa nanryen excluding VAT, that's it. Apre osi, ti annan konsern, i annan bann dimoun ki, par egzanp, dizon mon package lemwan i 20 GB, prezan ladan mon servi zis 10 GB. Kan ki mon pou kapab carry over sa GB? En bon kestyon. En bon kestyon. So, Konmsi teknikman nou kapab fer li, pa en problenm. Me tou dimoun i bouz unlimited. Konpran mwan? Dimoun ki ti annan sa konsern, ler nou regarde, zot in bouz unlimited. So la nou war nou napa vreman sa konsern. Me selman i en keksoz ki nou pa'n tir net lo latab. Selman la nou napa sa konsern vreman. Konmsi ler i unlimited, i pa, ou pe dir sa bann kliyan pa pe perdi nanryen. Non. Let's say, mon fini mon daily cap, right? Mon download en keksoz 35, I wait until midnight, I download something else 35. Is there a certain limit kot if every day mon pe servi 35, 35, 35, mon pou ganny koupe or the speed reduce? Non. So si ou servi ou 35 9h diswar, it reduces your speed 9h diswar. So in that sense, that's how you are being fair to other customers because ou speed in ganny redwir. No, that I understand. Yeah. But by midnight, when it You get it back again. Yeah. It doesn't matter how many times I use my 35, no, it doesn't matter, no. 30 Mbps. Yes. Konmsi mannyer nou design keksoz, i pour dimoun servi. E parey mon dir ou, e sa i pa pli evidan ler en lakonpannyen i donn Netflix ek YouTube, in tir sa fardo daily usage, ou ganny mwan? Pandan ou prezantasyon, ou'n mansyonn plizyer fwa ki letan zot lans bann prodwi, zot kontan fer sir ki zot kapab mentenir sa bann prodwi ki zot in met deor. Savedir zot pe garanti ki sa bann prodwi ki zot in mete, i pa zis pour sa lannen. Cable and Wireless i kontinyelman revwar son bann servis e prodwi. Nou en lakonpannyen telekominikasyon ki nou realize ki nou annan en devwar pour donn bann servis telekominikasyon dan pei, akoz telekominikasyon in vin parey en komodite esansyel. So, avan nou lans okenn prodwi or servis, nou bezwen garanti ki soutenab. So, par egzanp, la nou'n kapab anmenn Netflix avek YouTube ki mon war pour dir dimoun pe apresye deor, e nou bezwen reasir dimoun ki nou kapab donn zot en bon servis de kalite. Or else, nou pa en service provider. Akoz dimoun i expected sa de nou. So, menm la nou'n pran letan pour nou anmenn unlimited. Se en pti keksoz mon pa tro konpran, mon, konman en konsomater. Mon pa konpran si mon lo en unlimited package, selman mon bezwen aste boosters. Mon pa bezwen aste boosters, mon pa tro konpran akoz. Tou ISP providers dan lemonn, i annan FUP li. So, ki mannyer zot word it ki diferan. Unlimited in the sense ki most dimoun pa pou zanmen reach sa FUP. Sa i premye pwen. Prezan ki nou pe dir ek nou bann, ler nou entrodwir Netflix ek YouTube, i pa pou zanmen pran dan ou daily FUP. So, tou kou i pou mars soup. Si ou en dimoun ki servi zis YouTube ek Netflix, tou kou i pou mars fantastik. In spite ki nou'n fer sa la, nou ti kapab pa fer li nou, akoz less than 10% ki hit daily FUP ozordi avan nou fer sa bann sanzman. Mon ti anvi koz en pe lo mobile network. I pa zis lo kote internet, nou osi pe manage bann call drops. Parey zot konnen, annan dimoun ki petet anler i pas dan bann serten landrwa. Mwan menm, mon eksperyans ler mon pas Ferryland, ou pe fer en call, call i drop. So, sa i en realite, me selman mon le dir pour dir in improve en kantite dan bann landrwa parey La Misère, Bougainville, kot nou'n rektifye sa problenm. E la mon pe profite pour remersye bann manm piblik ki'n call nou, ki'n dir nou zot satisfe akoz zot pe travay ansanm ek nou pour fer nou konnen ki bor i annan bann call drop. So nou pe kontinyen kominik avek zot pour fer zot konnen kan nou pe amelyor nou servis en pe partou lo Mahé, Praslin osi ek La Digue. E nou realize ki annan en pe konstrent lo kote nou topografi, akoz nou annan bokou montanny, me selman nou tim teknikal pe persevere pour fer sir ki zot ganny en bon servis, no matter ki bor zot ete, zot ete lo nou zil. E avek sa size ki nou ariv alafen nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv.